Aseddi n twizawin zi tqebbar n Arrif. Tiwizawin ag Ḥanan ag Zennaya, kur ass n ssebt ɣa 9 n tjiret di lqanat n Zennaya Media. Azul aytma d suytma, mi ma tǧam ra di xir tmurt war bari tmurt, taqribt n ṣwat taṣfari kima tgem daniti x lmawqiɛ n Zennaya Media. Nṭaḥ zzayum zi jdid, yeɛni yusi-d ij lbernamaj d jdid d amaynu, u neswi zza daniti tak tumat Najim Ssbeɛ. Ad qbel ṣwat si tumat Najim Ssbeɛ i yeǧǧan x ṭaqam tiqni. Maca nniɣ aytma d suytma, teggex akk iswi zay tumat Najim Ḥuma di mawqiɛ n Zennaya Media ɣa zzat, in ca Allah. Madam, yeɛni, neswi zza danita, u xseɣ ad ssiwreɣ x twiza. Yeɛni ad ɛezmeɣ ca iseddiyen s zwaɣ daysen twiza. Aytma d suytma iɛizzen, aqqa-k di tumat Mebruk, yeɛni ɣas min ɣa yini di twiza aṭas, u twiza la qeṭɛan xancin, yeɛni taqdint ula ḥedd l'an ɛad qeṭɛan, walakin maɛa l'asaf lfataḥ tneqḍeɛ, yeɛni wa teqqim ca bezzaf di rebɛa n tcurat, wa teqqim tefren xas waha. Sinni wiya tumat Mebruk iɛic di Arrif, mmi-s n lmenṭaqa n Zennaya, beɛda daniti tɣan daniti di Zennaya. Wa xis twiza, tumat Mebruk, merḥba zzayk ɣa Zennaya Media. Azul, azul, wetma-tneɣ, azul, si Najim Buharru Ssbeɛ, qqareɣ-awen tanemmirt, ad awen-yernu Rebbi deg wussan, u taɛeqqet di amek Zennaya, u tedwilt tudef ɣer tɣemriwin n tudrin-nneɣ, wa yeǧǧi bu ca n wezri ila wa deg-s, Zennaya Media. Tanemmirt. Aqadac, aci ḥfeḍ Allah taɛala tumat Mebruk. Si timɣatin ribiḥ tumat Mebruk. Tumat Mebruk, tqareb-aneɣ cwiṭ, am nniɣ i yetma-tneɣ x umezwaru. Yeɛni twiza. Twiza di tmurt-nneɣ, u bilxuṣuṣ di ddcar-nnec ma itɛic danita di lmenṭaqa n Zennaya. Yemken textalaf n twiza jar n ddcur, yemken jar n tqebbar n Arrif. Walakin nec min ssneɣ huwa annani Irifiyen marra, Imaziɣen am nkemmren ɣar-sen twiza, yemken zzaysen i tebda twiza. Tumat Mebruk, ssiwreɣ cwiṭ x twiza. Tamezwarut mani d ssiwreɣ x twiza, bḍan-iyi ifadden sin d imeṭṭawen. Inna twiza d ttemrin, d ttemrin, as-d-yif ufrari, ijadar tjaǧǧa ɣer Imaziɣen-nneɣ. Tamezwarut, nessija di tyarja, jawǧat ara sɣer yeṭṭef ad icar zwaha d amezwaru, la. Jant tmunin ɣer umeqqran n ddcar. Nessija neqqar ɣurba, ɣurba qqaren-t lqabail. Waǧi ṛebɛa, meɛnaha ṛebɛa. La xma teslam ṛebɛa, niɣ zzar ṛebɛa n kada kada, qa yeqqar zi teqbilt. Waǧi bu lqabila, waǧi bu tmaziɣt. Ṛebɛa, acu neqqar, ṛebɛa. Jan, beɛda ɣar-neɣ, ja tawint asɣar d amezwaru, tawint-id ǧwareb, ǧwareb huwa trakib, yeɛni les pièces, ǧwareb-ines, ijni teqsa zdat mun, ijni tawd tifarwin, ijni tawd imeẓẓuɣen, ijni tawd tilit, ijni tawd zayru, ijni tawd atmun, ijni tawd tasɣunt. Ari, niɣ bunat amaynu, asɣar, umi qqaren lmeḥrat, asɣar d amezwaru, ad t-yini deg uzzari n urgaz-nni ameqqran n ṛebɛa. Yeɛni n ddcar. Nni ɣar d-ɣamunen. Azul n wass, azul n nnhar, azul n zzit, yeɛni ɣar-sen tyaziḍt. Waǧi yaziḍ. Lianna tayarza, jan ɣar-s dis tyaziḍt. Wac ssufuɣen akka s ṛṛemman, d tazart, tazart yuzɣen. Tama ssufuɣen akka ku ṣṣɣar. Azul n nnhar-nni neɣ azul n wass, ticcent i urgaz-nni ameqqran, ǧan di teqbilt, terkaben amanat asɣar-nni ɣar-s, deg uzzari, uja ak tufut, bima yusemma ṣṣubḥ, yeɛni ak tufut, ma yeɛni amɣar-nni ɣa yebdan d amezwaru. Netta d amezwaru, waǧi s ufus-ines. S tyawin n ddcar. S tyawin n zzwaǧ. Yeɛni xdem tlan, yeɛni zzwaǧa, tyawin n ṣṣar, tyawya. Yeɛni tnayen, agi tnayen ṣṣar. Naɛam. D acu n tsayar, d acu n tsayar, huwa din i yettjarraben. Uɣdin, tawid, ǧa tawid di tudat-nni, 30 tcabeḥ. Maca, yeɛni, tawid ijjen d awraɣ, ijjen d azegzaw, ijjen d azeggaɣ. Aranna ssawalen ameqqran, neqqar-as tayarjt, neɣ ameqqran n ddcar. Qqar-as yak ma wa yenniɣ ḥedd, yak ma wa yesmutti ḥedd aymur, yak tin, yak tin, yak tin. Ila d ca imenɣan, niɣ ca imẓaǧǧaḍen, yeɛni lxilaf, Qqaren-as a weddi, ma tecrid iyyaren iflanin, iyyaren iflanin, ha flan aqa ismutti imir. Waxxa, teggen, ḥesben-t ttesbiḥ-nni azeggaɣ niɣ awraɣ niɣ. Aran-as ssiwlen, gar-as ssiwlen x menni ɣa wcent tiruzawin. Qqaren matalan tameṭṭut-nni tajja-tt di imeǧǧan, iɣca uyuziḍ, deg tezgida, mara d imcan lmuɛallim, tci ɣa lmuɛallim, tga-s twiza. Niɣ win tca ufremli, niɣ ca ujudiḍ aẓbarani, qqaren-as yeɛni d ameẓyan. Mara netta wa yeǧǧi bu ccenni, wa yeǧǧi bu ccenni, matalan tili d muḍḍaf, niɣ ca ḥaja, wa ɣas-tini bu tmurt. Wa teggen-as twiza. Teqqar-as luqan ha tiwecca, menni flan, flan, qeggan ad ṣebḥen ɣer-i iyyar n wayflani. Tamurt n wayflani, afras n wayflani, gar tmucci i lefqi. Afras n wayflani, gar tmucci i tmeṭṭut n wayflani. Lmuhim, neccin qa wa ntcenni, neǧǧa qa xeddam, car zi nnhar di rgḥt-ines, yeɛni ddmen-t, qa ddmen-t i tmurt-nni, i tmurt taddart, qqaren-as ddmani. Ddmani. Car jdis. Ṣafi, njarraben, snin, gar nruḥ ad nmuccu di tudrin, neɣ ad nmuccu di taddart netta n urgaz-nni. Dinni qa teggen at ṣṣbeḥ, agi teggen ḥar, tinat, xringu, neɣ teggen buciyar, d uraqṣaṣ, tacna s trusi. Ɣas teggen d watay, ad teṭṭent ɣer berra deg uẓri, ma tifent ɣer daxel, siwa mi ara yeǧǧa unẓar-nni. Yeɛni, tili ɣer berra. Snin, taɛaqat twiza n tyarza. Nessiwel x inadas, nessiwel x iwdan yeǧǧan di drawec, yeɛni derwic, wa ɣac, derwic, yeǧǧa umeẓlu. Lmuhim, ata zgi. Ɣas ij ufus, yeɛni maci ɣas ij ufus wa d aneɛdub. La, yeɛni ɣas uk iɛawen, ɣas uk iṣɣi ceɛzan, ɣas uk iṣɣi cwiya, ɣas. Yeɛni, waxxa, tazgi d uɣezdis. Tmeɣri, tas-d ɛawed twiza, winat n ujar. Wari twiza n ujar, tas-d twiza n tectiyit uma. Wari n tectiyit uma, tas-d twiza n tmeɣriwin. N tmeɣriwin. Ura nxec cwiya, tmanya, ḍḍaj, ḍḍaj, twiḍ ɛedda kic, lexra ṣṣut trita ziras. La, lexra, ḥaḍi, xeddem. Twiza tamezwarut, twiza tamezwarut, mara igen, matalan, yinti-nni neɣ dinat, cin ijeɣreb xas unebdu-ines, ticna-s twiza, tilint ɛawed tarbatin, ticna twiza i waya, munent. Yeɛni teksent leɛdac, neɣ ibawan, neɣ kada, ta, ɛawed tga twiza akken waya. Neɣ d adwir. Xedma kida kan xedma. Taqet tga uɣezdis. Tesna ɛawed taded twiza n ujar. Ɛawed mejjan akken waya. Awani umjar, awani umjar, ɛawed teggen twiza i tumma. Ssiɛaqat ɛad ɣa test, tfeḍḍel ɣa merci waǧi ɣa ras-d, mkul ijad yemri cwa i uzǧif-ines. La. Acna yebda tameɣra n Lḥasan, sini, melmi ɣa yebda tameɣra. U cuf melmi ɣa ikemmel. As twiza. Tawin-as-d akeccuḍ n twiza. Maca, tawin-as-d ɛawed ma yenɣa-yas, ma yenɣa tiɣeṭṭan, tawin-as-d, ɣer uxxam ɣa textaṣar, ḥaqiqa. Timenday, ad ḥayent, ad zuyent, ad ggent bezzaf timeslayin. Wa hada yezent, hada yezent timenday, hada, maca, la, yarden, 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 asirden, yarden. Tasirden yarden, ad ḥayent yarden. Maca za tilint ɣa nexca zid ṣṣur, za ǧǧent tisira n waman. Uḍiṭ ṭṭfent tasirt n waman, ɛawed bab n tasirt n waman, war ikessi ca leɛcur-ines. Ula netta iǧǧa tasirt ɛeryan. Ula netta twiza n tmeɣra, waǧib-ines. Imi ur iteg tameɣra ɣa naḍ ičča, iteg lfurṣet-nni, iteg i sin. Wa t-itegg ca i yixef-ines. Qa ma rix-is, la rix-is, ad as-tḥenṭeḍ tmeṭṭut-is, d netta, tewwi-t, d wenni, ma ntegg. Hay, 3 n tsaɛatin, qa ya tameɣra. La d ya, ya tazwart. Waǧib tameɣra. Tameɣra ssiman, kra n qbel. Umi ǧa tawḍa 15 yum. Umi ǧa ɛerḍen. Umi ǧa tawḍa 15 yum. Ad iffeɣ zi taddart, uxxam day, ad iraḥ taddart tafus. Ad yadef, xas ɣarsen din ɛawed tyaziḍt neɣ d yaziḍ. Ad as-ɣarmen, ad ǧwari, ad ceḍḥen di taddart-nni, ad yeɛreḍ. Ɛawed ad iffeɣ ssin ɣer taddart. Wa, netta tettarra x ijj uɣezdis, netta yettarra x ijj uɣezdis. Ɣir winat Mulay yennay, di lweqt-nni yegga x uyis, niɣ x lɛuda, niɣ x tsardunt, niɣ x usardun, tacrit di lweqt-nni tegga x iḍarren. Tegga x tnaya. Tebda tuḍa, ǧi tɣa. Maca di lweqt n tmeɣra, ɣedni netta tnaya, netta yetɣima ɛawed tani s tzeqqa. Yetɣima ṭṭarf i uɣref n tsart, mani gin ṛṛaya. Jan tgi ɣer uɣref n tsart, s lǧiwinat i tẓeḍwin, di sentayt terkab ṛṛayat-nni tacemlalit, din aṭas n tsedwiyin. Taqat tameɣra ǧa tilin s twiza, u ǧa xmi, winat, ǧa xmi tjebbed ɛawed, ca n tesraft tilin, qa tuli ɣas tisarfin meɣrant, tisarfin, ɣa tili ǧa mut-tent-id waman, ar d wrida di snan swin, ɣ din tḥewǧa ticen twiza, ɛawed ǧa jebden dakid-s. Mara ǧa twiza, mara tewḍa ca n taddart, xeṣṣa ma tarren, xeṣṣa ma tarren. Ad as-tarreb i taddart, ad tarreb qqaren-as sqif, tnuqqa ḍḍalam di lweqt-nni. Qqaren-as ad tarreb. Yak. Ad tarren. Tahaqat, jan twiza. Ɛawed leftin, ǧa xmi jan d asɣawiyen-nni min dinni, niɣ d irden-nni, d manay-nni jan, xeṣṣa ad as-wcen twiza, ɛawed ad ssiwḍen manay-nni ɣer tcarin-is. Yud s yegguj, twiza. Ɛawed ircqi tawin-as ikeccuḍen, yeɛni, ad ǧiwem ruḥ lugaz, niɣ ṣṣufaj, niɣ d winat, yeɛni, tawin-as ikeccuḍen, min ɣa zeqqer rcqi, teggen twiza. Naqal twiza, ǧa ɣama tazwart, mara ma yusi-d ca n ujzi, mara s ma yufa rfeq wa ɣas ikeccuḍen, niɣ wa s ma ɣa yec, niɣ wa, ǧa, tawin-as d ayen, twiza, ǧa d aziza, ḥatti lɛabu-nni. Winna yeɛni, mara ixis ad yesnin, mara ixis ad yesnin, mara ixis yexf-ines. Weqt, dqiqat wala, zi ɣa cin lefqid, neḥḍar nnas, dina ǧa ɣa, min ɣa, tfuxt n tiṭṭawin. Tfuxt n tiṭṭawin. Fehmtni? وكذلك أيضا jan di tasn, ɛawed, gujin, anda niɣ ǧa tgem-asen ɛawed tiwiza, niɣ mara ǧa uɣin cin ǧa ɣa nɣa ɣid lɛib ad immens. Ǧa d lɛib, aɣid nneɛnaɛ d cciba, manaya d lɛib qaɛ ad immens. Ǧa d lɛaqel. U ǧa ɣa nmci ɛawed di ttaqafa-nneɣ ad immens azal inarmez. Yeɛni taẓemmiṭ, inarmez, ǧa ɣa wa teǧǧi taqet ad immens. Neɣ ila cfa ǧa yetmenzic. Nɛam. U ɛawed ǧa snin, ǧa twiza, ǧa tkent waxa, ǧa tili di lweqt n unebdu, ɛawed ǧa snin n tmaṭica, ǧa tkent di lezyur, zyur wa yaman txuḍ-ayen tizirarin, qqaren-as zzir, snin tgem xas ɛelwan umi qqaren zzect, d tinat tisent, dima di lweqt n tjerst, ɛawed ǧa snin n zzect, ǧa tgent twiza akta deg uḥray, temɣarin. Muhim, ǧa ddar-s twiza, illa armi d-yusa ɛawed lweqt mani ixif ma ssufɣen Fransa, gin twiza ɛawed ma ssufɣen Fransa, ikzmen رضي الله عنهم وأرضاهم. Xelli listiɛmar ma ssufɣen s lwiza, ssufɣen s umɛawen. Ǧa twiza, ǧa matalan, ad yili Ɛetman, ad iṛuḥ ɣer uqarruɛ, Niɣ aqarru ad iraḥ ɣar uneḥnaḥ, qa taddart-ines. Yeɛni qa d amjahed. Ja tudrin, ja marra Igeznayen imjahden. Wa d isbu win d amarar, win d Umḥend, win d axebbab, win d aharcri, win d matalan, d zeg Hrucan, niɣ zeg Ẓrutin, niɣ zeg mani isemma, qa d tamnaḍt-ines. Teslam? Wa rebɛa ja tmunen. Ja tmunen, u ja lxaḍ, ɛad ja awraq din beɛda, ja mani immit, ja awraq din tawrat n tɣuyya, n tɣuyyit. Din ḥetta iɛessasen. Xmi ɣa yesɣu, matalan, wa ad yesɣu, ad as-nini, ya ect flan qa yekkar diha tarẓit, niɣ qa tiyes-n dɣa, niɣ tiyes qqaren-t lhujum. Niɣ asarsi qqaren-t ttehdid. Atiyes qqaren-t lhujum. Tarẓit, belli qarrben-t. Ḥetta mu qqaren tarẓit. Tarẓit, yeɛni rrja wa lxasara. Fehmet? Damya. Ja mi yesɣu n tawrirt, yemma-t flan, wa yesɣu ɣar wa, wa yesɣu ɣar wa, ṣṣbaḥ, yewweḍ lexbar ɣar Temjunt, yewweḍ lexbar diha ɣar Buzineb, ɣar diha, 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 din, din. Yeɛni, tesni qa din ica. U ja ma tefhem. Twiza jar-asen, yeɛni, wa yessaggar xbar wa. Twiza, d bda twiza. Hama ja yeqqim uɣemray-nneɣ d azuza. Bas twiza. Ma twiza, twiza. Lbaraka. Ma tebda tazeɣ twiza, tamezwarut n treẓẓit, nurid, uxan bdan tnurid, lǧanna, anuri qqaren-t lfuqdan. Ur qqaren anuri, fuqdan. Xasara tameqqrant. Tamezwarut, bdan heǧǧen manis nneḍni. Xmi heǧǧen, nheǧǧ-d manis nneḍni, waǧi nheǧǧ-d manis nneḍni. Tata tusna waǧi nneɣ. Tata tamezwarut. Xmi qqaren manis nneḍni, ǧan neččen zi Turkya, ǧan neččen zi Spanya, ǧan neččen, yeɛni, waǧi qqaren, atan ad tili mecḥus zi tmurt, as-neqqar qa manis nneḍni. La, tili timesna kif kif. Wani mecḥus barra i Arif. Tili mec barra i Arif, ɣunit iggar xu ḥarif, iggar, yeɛni, xu yeddin. Daɛqat, tmekka-s-aneɣ twiza. Nteg arruḍ waǧi-nneɣ. Tameɣra waǧi-nneɣ. Waǧi-nneɣ. Nteg bab ssir waǧi-nneɣ ixef-nneɣ. Yeɛni, ḥetta tkayd-aneɣ, winat, ma nɣa nini, ula d lmadaris, ntiɛreḍ arruḍ waǧi-nneɣ. Yeɛni, nuniǧ. Waxxa d yeɛni, ass-a, arruḍ wa t-nessin. Wa t-nessin. Ntezwar nessin, waǧi nessin. Atan s tmusna-ines, s twiza-ines, taddart-ines, itezwar waǧi bu taddart-ines. Lianna xma truḥeḍ ɣar taddart, atan iggur ɣar tarumit-ines, ixeṣṣ-as lmuṭerjim. Iggur ɣar wetma-s, ixeṣṣ-as lmuṭerjim. Qqar-as: "Min ya xali? Min da min yemma?" Mebruk. Yeɛni, daɛqat tarez twiza, tarez tmusna, tarez tilizi, yeɛni l'aṣl. D acu, yeɛni, da tmekka-s-n iẓuran. Ma tekkseḍ iẓuran, ɣedni tafeḍ tili bu tmecin. D manaya, cami twaliɣ, u yusa-d. Mebruk. Tumma Mebruk, smeḥ, yeɛni, ḥma ad nṭewwex yesma xaṭas, ad negg ijj uɣennij n ccwab, tumma Mebruk, qa netta d lfennan, yeɛni, yetɣennaj, taɣawsa n tnaya yesma n xamz haru. Ad nraḥ ad negg ijj uɣennij n ccwab, tumma Mebruk, ijj n cwiya n tminutin, u ad nezwar ɣar yesma suyetma iɛizzen, incallah. Yesma suyetma iɛizzen, ad nraḥ ad negg ijj uɣennij n tumma Mebruk, nsitim ixawen, yeɛni, yeɛjeb s waṭas, cwiṭ ad nezwar. Nenya di tṛabut, ttexmam ɣer ujenna. Zzayen tamurt-inu, d yemma-nni n cceḥ, ṭṭalbeɣ Ṛebbi. Nenya di tṛabut, ttxemmam ɣer ujenna. Aya baba. Nenya di tṛabut, ttxemmam ɣer ujenna. Zzayen tamurt-nneɣ, yemma-tneɣ i nejja, ḥefḍ-aneɣ a Ṛebbi. Nyiɣ di tṛabut, ttxemmameɣ ɣer yetran. Nyiɣ di tṛabut, ttxemmameɣ ɣer yetran. Wa ǧiɣ ca yemma, akid-i ca iwdan, ḥefḍ-aneɣ a Ṛebbi. Nenya di tṛabut, ttxemmam ɣer ujenna. Nenya di tṛabut, ttxemmam ɣer ujenna. Aya Ṛebbi. Tamurt-nneɣ, yemma-tneɣ i nejja, ḥefḍ-aneɣ a Ṛebbi. Azul aytma d suyetma imaǧǧam, ndeggar-d zɣawem, rani umi uzgen fi cwit uzgen fi abujjeɣ n ijj n tawmat. Mebruk, ssitim awen-yeɛjeb in ca Allah. Ndewwez ɣawem di lbernamaj n twiza, yeɛni s twiza wanita di Gzennaya Media. Ntegg twiza jar-aneɣ, akked wiyaḍ, nessitim, yeɛni, ijj n ddeɛm zɣawem, nessitim ttɛliqat-nwem ma drin di ṣṣefḥa-nneɣ, nessitim zzaywem partage, nessitim aɣ-tɛawnem, yeɛni, s partage d ttɛliqat d winat ḥma lbernamaj ad yili zdat in ca Allah. Ad ncekkar tawmat Najim Ssbaɛ di twara nneɣni, nessitim ɣas ijj n tuyat taṣebḥant u tcekkax s waṭas x zzmar gi tga danita di qanat Gzennaya Media. Mac tessnem, yeɛni, lbernamaj aqf-it tawmat Mebruk x twiza, tawmat Mebruk, merḥba zzayk di twara nneɣni. Tanemmirt, ad ken-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, بارك الله فيكم, u lebda qad wussan i Si Najim Buharru Ssbaɛ, ad as-yarnu Ṛebbi deg wussan, li'anna qqaren ayrad tili ɛad d ameẓyan, war ni ayrad itili izem, war ni izem Buharru, ḥuma ad tɛellim aytmatneɣ, yeɛni, ssbaɛ di, li'anna ǧǧan aytmatneɣ di Rrif, aytmatneɣ Rrif imezwura, ssnen ayrad, ssnen ayrad, wa ssinen c Buharru. Ǧǧan ssnen Buharru, wa ssinen c ayrad. Ǧǧan ssnen izem, wa ssinen c, ssnen izem, blac, netta la, iǧǧa izem. Ixtalaf di ssnin. Yak, warna, adrar n Warurid, aqqa jadi-s ayrad, yeɛni jadi tura umayrad, yeɛni mačči s Buharru. Naɛam. Ɣer uxxam, ayrad ufayt ur d-yifis. Ad ken-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Naɛam, aqqa-neɣ ɛad di twiza. Ṛebbi, ad tqadrec tawmat Mebruk, ad tqadrec tawmat Si Najib, lmudir n lqanat n Gzennaya Media. Tawmat Mebruk, mac tessnem s twiza, u nessitim i aytmatneɣ, yeɛni, bixuṣuṣ jjira ineggura-yina, wa ssinen bu twiza. Qlil ma yili ɛad teǧǧa war tcur, walakin, yeɛni, wa teqqim ca tcur bezzaf. Tawmat Mebruk, mac ssneɣ cekk zeg ijj n tcar sanita di Gzennayen, Iɛetmanen. Sani cwiṭ x Iɛetmanen, tqerreb Iɛetmanen, wac ɛad din twiza, niɣ temmekkes nneqḍeɛ? Uxan sin, mumkin, uḍan s isekla tmunen ɣas n yiwdan. Isekla, yeɛni, ccejrat imeqqranin. Am ijj useklu yeǧǧa d ameqqran, ṭṭaf-it mezlidan n Braref, ɛawed iraḥ. Iwdan, isin iksin. Li'anna ma yebɣa tas, ccijar uxan amzun jat iccen twiza i yiran, i tafwin n tmurt-nneɣ, i jat gin twiza, amina timɣara jat tuɣ, wa d awen-nniɣ belli jat gin twiza, jat ikksen tazart, ma jat ǧeɛd tastit, d lɛarqub, d bnat ihrucan, d manayen jan qassned, ma jat ǧad zuyar. Tizi Muslim, ma jat ǧad zayat, d Saɣur, d Carbant, u zid, u zid, d Wawizext, d Buḥdud, d Msun. Muhim, jan tazart, jat temɛawanent tarbatin, jat iccent twiza i waya wiya, li'anna jat tamara-nsent, wa huwa ǧa xmi ttas ussan n tazart, d wussan n uḍif. Maca tgent tiẓurin, d ma isemma ajdid. Twiza, ja wiǧi bu lmika, lianna ja tudum xasent x uɛrur d manayenni, ja kessent umi qqaren aqejdiw, niɣ aqejdiw, aqejdiw qqaren-t i sseǧǧet-nni tameqqrant. Taqejdiwt tili temẓi cwayt. Temẓi cwayt, ɛawed qqaren-as taqarwact. Yeɛni ja tmeǧarin d manayenni. Manaya, naɛam, wala sseǧǧet yallah mac bdant tgent tama, amjad tinat, jamaɛa n tsaft, inni n zik, qqaren-asen di lḥal lmadani, jamaɛa n tsaft. Walakin bdan semman-as ṭafiṭa. Maca l'aṣl n ṣṣeḥ, ɣasen jamaɛa n tsaft. Ay ɣasen, di lḥal lmadaniya. Qqaren-as lḥal lmadaniya, wa ǧi bu gina. Lmuhim. Hada qad mqam aqejdiw, xma tessnem aqejdiw di jjihet n Twariɣ ɣer dinna, tɛad qqaren-t dini, asuǧǧiw-nni ameqqran, ɣas tnin imeẓẓuɣen. Wa ja itiri bezzaf di lɛaraq, d manayen. Qqaren-as aḥemma. Ruḥ di saɛa aḥemma. Wah, aḥemma as-neqqar ccenwa. Aḥemma neɣ aḥemmar? La, aḥemma. Wah. Ɣas uɣanim. Wah, neɣ ɛawed tcekkalen tura s ufessas. Wah, s ufessas. Tafessast neqqar-as ssuǧǧet, walakin wenni ṣenɛen s uɣanim, u ɣasen ayen ifassen d lkerruc, neqqar-as aḥemma. Waxxa, ṣafi, ad kem-yeḥfeḍ Ṛebbi. U da teggem twiza, u da xmi teggem aṭurniw, da teggem days tazart, d tṣurin, da isem-nnes zzbib. Maca tin tameqqrant nɛawed, da teggem s waǧi s imendi, cwayt udem, d tinat d tlaxt, tenna ɛawed ja qqaren-as ṭṭumet, ja teggem days imendi, neɣ d irden, ja teggem d rrfid. Rrfid, d hada n uɣanim. La, la, n uɣanim. La, la, ta s tlaxt. Maca timɣarin رضي الله عنهم, timaziɣin, ja teggent manaya aqa. Ja muḍad i ssus, ja bezzaf i dis n leḥwayej. Lmuhim. Ja temɛawan, da twiza. U twiza ja, am nenna, ja abenneḥ, bima yusemma ttebyaḍ. Ja xmi ɣa bennḥent. Xmi ɣa yili lemdawed-nni ɣa berra, niɣ ɛawed timɣarin ja tgent lemdawed, wa huwa lɛellafat. Xmi umi qqaren lbajwarat. Ɛawed ja twiza. Ja tgent twiza nekk d waya. Afray, ɛawed am nit. Ja xmi farrun la ineɣjan, wa ja mi ǧaca, twiza, twiza, mi ja taci tmezgida. Irgazen ja tmunen ɣer tmezgida. U ja tudrin, wa tudrin ja ǧint akked waya. Ma yezem, ja d-ɣiṭaren d lexbar. Tehri ca n tmeṭṭut, ɛawed, smunent-as, yeɛni qa twiza. Nettat wa tessin walu. Ihi ca yejja ɛawed anmi-nni. Ja waǧi ṛaḥ ɣa teccen, la, tawin-as man ɣa ccen, ad teccen. Netta. I lǧanaza, yeɛni, di mra yemmut ḥedd, ran tura deg twiza? Ṭabɛan, tabɛda, tret iyyam tamezwarut, timessi, ja wa tnekkar di taddart n yemmuten. Ja tawin kulci, wa snen kulci. U netta zi ɣa yewḍa yehlec, zi ɣa yentxet, qqaren-as qa yentxet, yeɛni wa isala. Wa qqaren-as qa yentxet. Ṣafi, ɣedni qa yetmun xas, qa yessawal yemma-s, tasen-d ɣer zero rebɛa, manas nneḍni, bima yusemma lqabail, tili ja ssnent, u meqqarit i wadi ssuq, ja tasen-d ɣas, ɣer-sent, awin-as-d man ɣa yecc, man ɣa ccen tarwa-ines, u ɛawed ja tweṣṣan qaɛ twiza. Man ɣas tameṭṭut tameẓyant, qa xmi ɣa yemmet ɛawed ad tmercin, ad awin tarwa-ines, ɛawed ad isent-thellan. Ja wa tejjin ci, yeɛni tameṭṭut teqqim wa ɛamamiya, wa temric, wa tejjin ad temric, wa lmuhim, ja wa tejji tameḍi. Zawad Sumbrukani, bnadem di twiza, isḥiss tixemt aqeddir aman. Yeɛni, yessen qa kis aycetma-s marra deg uɣezdis. Yeɛni, ma yewqeɛ ca, matalan, yeɛreẓ, niɣ yemmut, niɣ ɣas ura, niɣ ɣas tafeǧǧaḥt aṭas, niɣ, yeɛni, yessen bi annahu illa qa din i t-ɣa iɛawnen, din i s-ɣa yefk nnfus. Ḥsen nhar-a, tella? Bezzaf. Din ij ḥajet tmuḍnin, ja ruxan ad tasen, matalan zeg Bḍarsen ar Taryet, kur 4 kilumitr, 5 kilumitr, tafed ij n taddart mani ɣa tecced aɣrum. Taddart-nni ja smunan ɣars. Ad awen-iniɣ ruxa ɣir man ja nessen akked ubrid. Ad awen-d-wceɣ ɣir d'origine tayda, ḥta ma ɣa nergeb x temsizdegt, bima yusemma Ɛin Lḥemra. Ja ɣer Bardun, ja smunan ula di icnuji, iqeɛɛed ǧit-nni baṭaṭa, niɣ min ɣay. U ɛawed ij ḥajet tmuḍnin. Ja tnuja, ja tgi tarix imenɣan, mamec ay tnuja imenɣan. Ila neɣ matalan jbed caynej, ja tmunen ɣarsen. Tmunen ɣarsen, u ruxa min meskin ɣribet, ad tafed aqa-ten tmenɣan, ggan ɣa ij n taddart, ij n taddart, tmenɣan di taddart-nni, din i ssumdan jar-asen, din i tekksen imenɣan-nni, ja tgi-asen twiza, ma tgi twiza, qqnen gguren ɣarsen, ḥuma ad ten-kalman. Inna terẓan-ten, gguren ad swen ɣarsen, ad swen ɣarsen, inna werǧin tawin-asen ɣaccen. La. Di sen thaṭeḥ. Yeɛni ma yeqqar ɣir mebruk cṭer 40 niɣ? La, taqat ruxa ɣa cṭer 40-nni qa ja ɣarsen, ja tgen lmacakil meɣrent. Ila waxa ɣir mamec ɛad, ja taqat xasen imarar di kada, ammi, imenɣ ca ḥedd ɛrara di mzidat ma kan. Abrusi, tged-as cṭer 40, d wani d abrusi. Abrusi, abrusi, aqa ja ǧi yefsi cwayt. Wa ǧi bu ma cṭer 40, cṭer 40 qa twara ja ɣarsen, ja ɣarsen fulasan, ɣarsen kulci. La, yeɛni, ja gguren twarracen ɣarsen 20, 15, 25. La, ccek, wa ǧi ccek, lmuhim, qa ssnen wi iḍrujan x wenneḍni. Aḍruj-in qqaren-t الاعتداء. Bas lɛuquba ḥuma yettawi. Cwayt, cwayt qad icehlen, mragi ad izɣeɣ, qad sin, qad iwcem, lmuhim, ja muckil ad yaweḍ ɣer lmeḥkama. Ja, wa tmesdɛan, ja, yeɛni, tudert bezzaf, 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 ja wa teǧǧic, ja wa teǧǧic amesdɛi. Lmacakil-nsen jar-asen. La, nsen ja ɣarneɣ lmuḥami, ja ɣarsen taqeṣṣart, lmuḥami ja ɣarneɣ xeddmen dini. Ila di ssebɛinat ad awad, ɛad akked wid yeqqar Qabil, wa hiya Ḥamas, sidi, xsḥufeɣ. Zi ttmaninat ad awad, ɛad bdan ssnḍayen dini, tmeslan yid-n, ǧibun-nneɣ. Ṣṣaraḥa. Yeɛni, ḥetta gwana mac nni cfuten d yinmiden, u ḥetta lejdud qḍan, yeɛni, mmuten, yin lweqt ṣṣurat d yinmiden, yin lejdud ruḥen, wa ǧi ḥellen lmacakil. Tura kan dawk ac seqsiɣ, mimi wa teqqim bu twiza, mimi yeɛni wa teqqim bu twiza, wacu min si ttaqafa nneɣni waha, maci yeɛni ruxa, yeɛni di lweqt-nni tenna, yeɛni ǧi ij lmaḥebba, ij n ṣṣidq jar-asen, niɣ muhim, sqarben cwit mimi tenqeḍɛ twiza, di lweqt-nni ǧi lkurǧi. Mini ibeddren seg nnaṭ nnhar. Tamezwarut, d aɛraq, lhijra. Wah. Inna tarras, ma teffeɣ zi tmurt-ines, wa maci netta ma d-yarr twiza n lejdud-ines. Netta yeffeɣ zi tmurt-ines. Tarras iruḥ ɣer Hulanda, qqen mi ɣa d-yas, bima yusemma التجمع العائلي, bac tsemmiɣ التشتت العائلي. Yeɛni areyyec n lwacul. Tarras ikessi tarwit, iggar zi-sen. Qqar-as weddi qa iga التجمع العائلي. Imun netta tarwa-ines d wudem d yimir, ṣafi, da tmusin lɛada-nni. Mani qqimen, qqimen illa iwdan-nni imeqqranen, ɛeqben ssekkan ccar di lefqih, niɣ ma riɣ din icaɛ entes, niɣ ma riɣ icaɛ ḥedd, ɛad teǧǧa twiza di Rrif. Ma zi tgen twiza rux? Min ljemɛiyat. Ani ma yeǧǧan. Ɛad nhar-a, ẓriɣ di macna di Corona, kkant dini lmunaḍilat, lmunaḍilin, wa ntuci, aytmatneɣ, di tmesmunin, u Si Najib yessen manaya aqat, netta s ixef-nnes yessahem di manaya. Feqden-d imɣaren d ijjarin, feqden-d imusakin, yeɛni teggen twiza. Yeɛni, ɛad tifras, niɣ tifras, yeɛni lmalamiḥ n twiza, ɛad teǧǧa. Ẓriɣ aytmatneɣ igan timesmunt di Lkurs, igan di Biljik, di Fransa, di Hulanda. Smunan, ma ca Allah, xasen, yeɛni, wa ntus Spanya, wa ntus di kull dula. Sqadan, la di Ayt Mḥend wala mani mma, ɛad teǧǧa twija. Ɣir twija n lweqt-nni, jat ntwala-t, aqa-n carjen s tyuyawin, ruxa d win icarjen s lbanka. Isekka-d iqqar-as lkud, aqa ddin-i aḥisi. Nɛam. Ẓriɣ nec ulac ijnan neɣder, yin-d twija, qaɛ sqaden-ayi-d. Sqaden-ayi-d ɣer ufus-inu, ijjen Gzennaya aqa-t sqaden ɣari, الحمد لله, sin beɛda sin Gzennayen. Ǧant ddin d lbi'a, Gzennayen رضي الله عنهم وأرضاهم, ɛad teggen twiza. Ɣir twiza n lweqt-nni, ja qqazen ca, ja bennan, teggen ɣud, ca kada, luxa jebbden timɛacin, itwara-ten Ṛebbi سبحانه وتعالى, ɛad teggen tiwizawin, cɛad tfiyac ɣ zik. Donc, yeɛni, ixeṣṣ ac iniɣ nec, بالنسبة n ccin ɛad qqimen, mac nni teggen timesmunin, teggen ljemɛiyat, tɛawanen jar-asen, wilat, walakin ini-yi, yeɛni, mac ac ɣa iniɣ, x lḥalawiyat, yeɛni, x lmadda, x taẓyuḍi-nni n twiza, neqber akka nnhar-a. Yeɛni, bnadem mac twali, dayes taẓyuḍi di tenni xmi tas tmun ijjen ɣer unneɣni, niɣ traḥen masalan tmun s yiwen ɣa ca ijjen, niɣ tmun di ṣṣaḥ, niɣ yeɛni, tsemma tura ijjen taẓyuḍi ɣer lweqt-nni kter di tenni nnhar-a, Tumat Mebruk. Wah, maci min ǧa di twalat-nni. Knu aṭas iraḥ ja gguren ɣer ccerq, ja gguren ɣer Lǧazayer, ja teḥkem din Fransa. Ja mara win tourne-disque, ja tawin-d ɣir disque-nni d manay-nni, tasin-d, ja teggen twiza, tawi-d ɣer ccerq tmunen ɣas. Ja farḥen zzayes. Ja farḥen zzayes. Fhemtni? Ayi ḥaǧa, ja farḥen zzayes. Yeɛni, ja uɣan bu ɛeddis n bezzaf. Ja ǧǧa agri, agri qqaren-t lqanaɛa, maci agri. Ja aterras yegra, tameṭṭut tegra, ja wid yezziwen. Luxa tafet timɛacin bezzaf, telqef-it tanafa. Tafet aterras yerẓem aqemmum u ṣafi, irezzu ɣir min ɣa yarni. Lweqt-nni, ja ɣas min ɣa yecc aseggas, ṣafi. Iɛawed iḥaḍ ma iqewwar min ɣa yecc aseggas, iggwar ja bdan tḥijjan ssem x iḍarren. Aqa ddin-i, bdan ssem x tmuc. Ja bdan gran. Ja zzinen. Ja zzinen seg wul. Ana ma taɛeqt, ja nhar twiza, u netta ntaẓ-d ɣa ǧa zzman jar ifassen ad ax-d-yarr tiwiza-nneɣ, wa teqqim taɣmant, u s twali ɣer tmatneɣ. Tumat Mebruk, ṣṣraḥa, awal x twiza yeṣbeḥ aṭas, u ṣṣraḥa bnadem, tura ḥaǧa muhimma, yeɛni, waxxa teǧǧa twiza, waxxa teǧǧa twiza, timesmunin, ljemɛiyat, teggen tizemmar-nsen, tɛawan s lemɛacin, tɛawan s rruz, s lmakla, s winat. Walakin ahem ḥaǧa huwa anna bnadem ad idegwer ɣer twiza-ya ma yeskan nnhar-a. Yeɛni twiza tekk-d zeg lejdud-nneɣ, tekk-d zeg usaɛwer, tekk-d zeg umjaɛ, tekk-d zeg uzdam, tekk-d zeg uran, tekk-d bezzaf n tmesrayin, bnadem ur tent-yessin ca nnhar-a. Yeɛni nnhar-a degren tamesmunt matalan twiza, qqaren-as ljemɛiyya. Wa yeqqim ḥedd iqqar-as twiza. Ḥetta d awal n twiza n twiza jar-aneɣ, wa yeqqim ḥedd iqqar-it. Awal x twiza d azir aṭas a Tumat Mebruk, ssitimeɣ ad k-d-ɛeqbeɣ di twarat nneɣni, ca n texrast nneɣni, deg useddud nneɣni d amaynu, in ca Allah. Tumat Mebruk, awal n twiza ɣa tini i yaytma d suytma i c-isḥessen ɣer lweqt-a di Gzennaya Media. Wellah, azul s cay, qqareɣ-awen, neccin, twiza n tarya n waman, wala twiza n ubrid n ssuq, wala twiza n twiza. Nemṣafa akid-wen, nemṣafa akid-wen, ɣir yiles uqemmu. Yiles, yiles, ama s wul aqa-ken deg wul, ya tarwa n tmurt. Nemṣafa akid-wen, tanemmirt. Tqadac, tqadac, yeɛni, mri ma sqaqbeḍ xak, tawaṭ taẓmeḍ, Tumat Mebruk, tqadac s waṭas. U mac tqadiɣ i aytma suytma i x-iṭṭfan danita x lmawqiɛ n Gzennaya Media. U mac tqadiɣ Tumat Najim Ssbeɛ x ṭṭaqam ttiqni x tzemmar n sigi teg danita. U qqareɣ-as ayyuz i cek u ssitimeɣ iṣuraf ɣer zdat. U mac awen-nniɣ lbernamaj, yeɛni, x twiza, tqeddam-it-id Ḥanan Gzennaya, u twiza danita di mawqiɛ n Gzennaya Media. U nessitim iṣuraf ɣer zdat, in ca Allah, ad qadawen nettemṣafa akid-wem ar ijj n twarat nneɣni mara yexs Ṛebbi. Ayyuz i kenniw. Aseddi n twizawin zi tqebbar n Arrif. Tiwizawin ag ḥanan g Zennaya, kur ass n ssebt ɣer 9 n tjiret di lqanat n Zennaya Média.